الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, nou rankont azordi, se apre avar ki mo finn konn par lord Allah, le nom Allah, se le nom ki kat ayat dan Koran kan pe koz lor bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, zot signifikasion li pli ot, se ki le kat ayat zot retourn ver le nom Allah. Kan pe dir mwa Allah, se selwi ki ofe tou bann lezot nom ki mo pou aprann, pe retourn ver li. Kan dir mwa Allah, se le nom ki kan mo koumans mo ibada, ki li swa salat, namaz, bann sanzman dan bann postir, pran depi le debi ziska lafin, mo res mansionn li. Kan pe dir mwa Allah, se selwi ki mo montre so grander, apre avar ki mo terminn le mwa de Ramadan. Kan pe dir mwa Allah, se le nom ki pou enn selwi ki ena iman, li koumans so tawaf, li kontign so tawaf, li mont lor Safa Marwa e li bat Jamarat. Kan pe dir mwa Allah, se selwi ki tou bann tasbih, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kan pe dir mwa Allah, se selwi ki le nom de enn serviter, kan li atase avek so nom kom enn esklav, li vinn parmi bann nom ki li pli kontan, Abdullah. Kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan enn hadith. Parey koumsa mem kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, chers frères et sœurs, le nom Allah, se le nom ki vinn dan pli boukou bann invokasion, bann dua, ki mwa, selwi ki ena iman, kan mo fer Allahumma. A sak fwa ki mo pe dir Allahumma, mo dir momem, O Allah. Mo pe adres avek Allah. Se sa nom la mem, se limem ki, kan pe dir mwa dan Soura Al-Anfal, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallah." Enn mu'min, se enn selwi kan mansionn le nom Allah, wajilat qulubuhum. Wa idha tuliyat alayhi ayatuhu zadathum imana. E kan resit so bann aya, so iman ogmante. Kan mo tann le nom Allah subhanahu wa ta'ala, sa kre enn feelings, enn lemosion dan mwa, chers frères et sœurs. Le nom Allah, mo pa amenn li par azar. Kan mo get dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir Alhamdulillah, e li kontigne kan li pe dir tou louanz pou Allah, li dir Rabbil Alamin, Rabb, Rabb. Kan mo pe dir Rabb, kan mo pe debout dan salat, kan mo finn fini lir Souratul Fatiha ou enn lot soura, mo al dan roukou, mo dir Subhana Rabbi, mo Rabb. Kan mo leve depi dan roukou, mo dir, "Rabbana wa lakal hamd." No Rab. Mo al dan sijda, mo redir, "Subhana Rabbi." Mo Rab. Lor so signifikasion ki vedir enn, se Al-Malik, le poseser, propriyeter. Mwa, kan mo pe dir Rabbi, mo Rab, an dot mo, mo pe soumet, mo pe aksepte, o Allah, mo to posesion. Mo to posesion, o Allah, mo pa lib, mwa. Mo pa lib, o Allah. Kan mo pe dir Rabbi, mo Rab, mo pe kone ki dan deziem signifikasion di mo Rab, se enn sel li ki bizin obeir li. So bann lord, so bann anpesman ki li finn donn mwa. E kan mo pe dir Rabbi, kan mo pe dir Rabbana, o nou Rab, mo pe kone ki se enn sel li ki lemo Rab vinn depi tarbiya, vedir formasion, lor bann lalwa ki li finn done, se pou mo prop dibien. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li asize, li reflesi lor lemo Rab, li pou trouv se parmi bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn dan Koran, li atas avek bann pwin ki retourn ver sa insan la, kom par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir Sayyidul Istighfar, pli gran parol ki enn personn, enn selwi ki ena iman, li demann Allah pardon, se li dir, Allahumma, o Allah. Li koumans par premie nom la. O Allah, anta Rabbi, to mo Rab, o Allah. An dot mo, sa dimoun la, li koumans par li dir, o Allah, to mo poseser. O Allah, se to lord ki mo bizin swiv. O Allah, mo formasion, se twa ki fer, o Allah. Se dan sa fason la ki sa personn la koumanse. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe dir, "Dhaqat halwatul iman", li finn gout ta'matul iman, gou iman. Kisannla? "Man radiya billahi rabba", selwi ki finn satisfe avek Allah kom so Rab. Selwi ki finn aksepte ofon de li, li pa zis dir li, li pa zis ekrir li, li pa zis anrezistre li, me ofon de li, li kone, mo pa lib, mo poseser, mo enn kikenn ki, mo ena enn propriyeter la, omwin, se mo Rab. Ser frer, ser, dernie pwin ki nou ti termine ladernie fwa, se lor kestion. Premie kestion ki mo gagne dan mo kabar, anz la dir mwa, "Man rabbuka?" Tann sa fraz la. "Man rabbuka?" Si bizin explik kestion la, anz la pe dimann mwa, be kisannla ki ofet to propriyeter? Kisannla ki ofet to ti pe swiv so lalwa? Kisannla ki ofet, ofon de twa, kan to ti lor later, to ti rekonet li kom le Kreater, to ti rekonet li kom selwi ki ena kapasite lor tou kitsoz, to ti rekonet li kom selwi ki kapav donn twa dibien, protez twa kont bann lemal? Kisannla, kisannla? Man rabbuka? Li kapav lor de let kan nou ekrir li. Trwa let lakoz B, ba, li rant dan enn lot. Me selman se de let ki koumans par premie kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala ena dan Koran. Apre avwar ki mo finn pran, mwa lapersonn, mwa selwi ki ena iman, kan mo pe lir Souratul Fatiha, mo finn aksepte Allah kom mo Rab, anmemtan mo dir Rabbil Alamin, pa zis pou mwa, se Al-Alam. Tou sa ki mo kone kom kreatir, mem sa ki mo pa kone, kisannla ki zot propriyeter? Se twa, o Allah. Se twa, o Allah. Tou pou bizin retourn ver twa. Tou pou bizin retourn ver twa. Kouma mo fini rekonet sa kitsoz la, Allah subhanahu wa ta'ala toutswit li dir, li amenn de nom, ser frer, ser. De nom ki mwa, selwi ki ena iman, pou enn moman, kone ki ofet li diferan avek sa de premie nom ki nou finn pran la. Pou enn moman, mwa, selwi ki ena iman, kan mo pran so signifikasion, walillahil mathalul a'la, pou Allah subhanahu wa ta'ala lexanp pli ot. Me selman mo esey konpran li, mwa, antan ki insan, answit kone pou Allah subhanahu wa ta'ala li pli boukou ki sa. De nom ki parmi bann nom ki pli site lor sa later la. Parmi bann nom ki pli site lor sa later la. Parski pena enn dimoun ki pou koumans lir enn soura dan Koran, exsepte li pou bizin sit sa de nom la. Pena enn dimoun ki debout dan salat avan Sourat Al-Fatiha, li pou bizin sit sa de nom la. Dan Sourat Al-Fatiha, li sit sa nom la, kan li termine, avan li koumans enn lot soura, li sit sa nom la. Se ki nom, ser frer, ser? Se le nom Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kan mo tann sa de nom la, letan mo gete, wi, Alhamdulillah, nou deza konn li. Me kouma a sak fwa nou dir li, nou pa pou vinn dan enn fason ki nou ramas 10 nom dan enn sel zour. Nou pran zis sa de nom la. Mo viv avek li pandan enn semenn. Mo viv avek li dan mo lavi toulezour. Afin ki demin, kan mo pe dir, kan mo pe lir Ar-Rahman, kan mo pe dir Ar-Rahim, mo pe kone se de premie kalite. Kalite, bizzat, li Allah subhanahu wa ta'ala ki li ena, ki'nn mansione dan Koran. De premie sa, se Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kan nou get sa de mo la, ser frer, ser, zot derive di enn sel mo, se le mo Rahma. Ar-Rahma ki ve dir pitie. Kan mo get li, Rahma ve dir pitie. Se kwa pitie? Pitie, ser frer, ser, se enn kalite, enn feelings, enn lemosion ki mwa, insan, mo ena. Kan mo get enn dimoun dan difikilte, li dan problem. Zis mo get li oubien mo'nn tande, sa inn kre enn lemosion dan mwa ki mo'nn santi enn febles pou li. Sa mo ena enn pitie. Se sa ki apel pitie. Pitie se ki ete, se sa kalite ki ena dan mwa insan, malgre kantite sa zanfan la inn fer so mama. Me selman lezour ki li paret devan so mama, so mama bliye tou so larm koule, vini mo zanfan. Sa nou apel sa pitie. Ser frer, ser, nou pe explik li dan sa fason la, parski dan Koran, premie kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala amene direkteman lor li, li pe fer nou kone ki li ena pitie. An dot mo, e nou pou resit li, kone, ser frer, ser, mo ena enn bon Allah. Li ena pitie. Ena bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer nou reflesi. Ena bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer nou per, devlop enn frayer pou li. Me ena bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer nou pli kontan li. E enn parmi, se sa de nom ki avek nou la. Mo pe imazinn mwa, sa Rab la, inn kre sa, li'nn kre mwa, li'nn akord mwa faver. Anplis de sa, mo dezobeir li. Me selman, lor premie kalite ki amene dan Koran, li zis rapel mwa, kone mo ena boukou pitie mwa. Allah subhanahu wa ta'ala koumans par sa kalite la. Li koumans par sa de nom la. De la, nou aret enn moman, nou ouver enn parantez. Kifer? Parski li posib ki demin, kan mo pe lir enn hadith, mo al pas lor evennman trete Hudaybiya, ki trouv dan Sahih Bukhari, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek Ali radiyallahu anhu, "Uktub bismillahir rahmanir rahim." Zot koumans ekrir trete la, li dir avek Ali radiyallahu anhu, "Ekrir bismillahir rahmanir rahim." Suhail, ki ti la sa ler la, li dir, "Ar-Rahman." Sote, "Ar-Rahman. Ma adri. Fa wallahi ma adri." Li dir, "Par Allah, mo pa kone kisannla Ar-Rahman." Li dir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "Uktub bismika Allahumma." Ekrir par to nom, o Allah. Pa ekrir Ar-Rahman. Nou pe panse ki bann Quraysh, vedir zot pe nie sa nom la. Kan nou lir hadith la, li koumsa, aksion ki zot inn fer sa. Ou dan soura 25, soura Furqan, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa idha qila lahum isjudu lirrahman, qalu wa ma rahman." Kan dir zot fer sijda pou Ar-Rahman, zot dir, "Kisannla sa Ar-Rahman?" Koumadir zot pa pe kone kisannla. Koumadir zot pa pe kone kisannla. Me selman, kan nou get dan soura Zukhruf, ayat nimero 20, Allah subhanahu wa ta'ala amenn parol ki zot mem zot dir. Parol ki zot mem zot dir la. Swadizan zot pa pe konn Ar-Rahman kisannla. Me selman bann Quraysh dan Makka zot dir, "Walaw yasha'ur Rahman." Si Ar-Rahman ti oule, ma abadnahum, nou pa ti pou ador bann idol. An, aster to rekonet li. Aster to rekonet sa nom la. Parmi bann nom ki bann Quraysh, lor ledebi, swadizan zot pa pe rekonet sa nom la. Me selman, ser frer, ser, exsepte ki nou trouv pli devan, ofon de zot, zot ti rekonet ki sa Rab la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa nom la dan li, sa ki apel Ar-Rahman. Nou retourn dan le size. Nou get le de nom, nou pou trouv sa de nom la, zot vinn ansam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nou trouv sa de nom la vinn ansam, Ar-Rahmanir Rahim. Nou trouv sa de nom la vinn ansam dan Souratul Baqara, "Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar Rahmanir Rahim." Apartir Souratul Baqara, de nom la, sakenn pran so semin aster. Zot ti ansam la. Zot koumanse par Bismillah, zot vinn dan Souratul Fatiha, zot vinn dan Souratul Baqara. Apartir de la, ser frer, ser, sa de nom la, sakenn pran enn direksion. Zot pa kontign sit ansam. Parey kouma lot de nom ki pou avek nou, inshallah, se Al-Hayyul Qayyum. De nom ki ansam. Me selman ariv bann plas ki Al-Hayy sit tousel. Isi osi parey, Allah subhanahu wa ta'ala dan Souratul Baqara, kan li sit sa de nom la ansam, apartir de la, sa de nom la koumans sit sakenn separeman. Kifer, wi, zot vinn depi mem nom, mem kalite, me pou bizin enn diferans ant le de. Avan nou pran diferans la, pou enn selwi ki ena iman, an pasan nou dir, li bon nou kone ki le nom Ar-Rahman, li site 27 fwa dan Koran. 27. 27 fwa, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li, parmi so bann nom, ena le nom Ar-Rahman. Kouma par exanp, dan Sourat Maryam, kot li fer nou kone, wa kullun, e tou. E tou ki ena, man fis samawati wal ard, illa atihi yawmal qiyamati abda. Exsepte tou bann kreatir ki ena dan lesiel, later, zour qiyama, zot pou ariv ver Allah subhanahu wa ta'ala kom enn serviter. Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn bann aya pou fer nou kone li ena sa nom la. Me kan nou get le nom Ar-Rahim, dan Koran, li site 114 fwa. Sink fwa plis ki sennla. Li vinn anviron kat a sink fwa plis ki le nom Ar-Rahman. Ar-Rahim pli boukou. Se pa enn azar. Se pa enn azar. Kan nou get lezot signifikasion, ser frer, ser, Ar-Rahman, wi, enn selwi ki ena pitie. Me li ena pitie pou kisannla? Li ena pitie pou enn selwi ki ena iman. Li ena pitie pou enn ki pe res dan so lobeisans. Anmemtan, li ena pitie pou sa kafir la. Anmemtan, li ena pitie pou sa dimoun ki dan lasorselri la. Anmemtan, li ena pitie pou sa dimoun ki pe invit ver shirk la. Allah ena pitie pou li. Mo oule gagn lide, Ar-Rahman, kan pe dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala ena pitie pou zot tou, se esey pou enn moman vizionn larivier Ganz, zour ki ena sa fet la. Komie pe al fer shirk la? Kisannla ki'nn kre li? Kisannla ki'nn donn li manze, kisannla ki'nn donn li bwar, kisannla ki pe donn li soler? Kisannla pe gard li an bonn sante? Me selman dan sa ler la, kan li pe fer sa aksion la, koz avek mo mem, Allah ena pitie pou li, wi, non? Allah ena pitie pou li. O Allah, be mwa alor. O Allah, si pou sa kategori dimoun la, to ena pitie. Zot pe fer shirk, zot pe invit ver shirk. Be pou enn selwi ki ena iman, ser frer. Se la, lor sa bi la ki nou get li. Allah subhanahu wa ta'ala, wi, li ena pitie. Kan nou pe get pitie ki li ena Ar-Rahman, li ena pitie pou tou so bann kreatir. Mem enn non-mizilman tou, Allah ena pitie pou li. Kan li malad, Allah pitie li, fer li bien. Wi, li ti bien fay. Me ou trouv li bien, li pou al get sa ki swadizan li'nn krwar, li ena lakrwayans. Me selman, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ena pitie pou li, inn fer li bien. O Allah, to gagn pitie pou li, ti enn lokazion pou eliminn li. Me non, sa Ar-Rahman sa. Sa Ar-Rahman. Me selman kan nou vinn lor le nom Ar-Rahim, la li diferan aster. La li diferan. Mo pa pou konpran li osi lontan ki mo pa pran hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ena dimoun pou debout dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O mo serviter, tel zour to finn fer tel pese, tel zour to finn fer tel pese." Li dir, "Wi." Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dir li, "Tel zour to finn fer tel pese, tel zour." Li dir, "Wi." Allah subhanahu wa ta'ala kontigne ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sa serviter la trouv li'nn fini. Li'nn fini. Li dan tribinal Allah. Li'nn fini. Ser frer, ser, tann li bien. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa moman la, li get sa kreatir la, li get sa insan la, li get selwi ki'nn trouv li inn fini, li'nn nway li avek so pese. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, lor later mo'nn kasiet twa. Personn pa kone to'nn fer sa. Azordi, zour Qiyama, mo kontign kasiet twa. Ale. Ale, pou kisannla Allah pe fer sa? Zis pou enn selwi ki ena iman. Ser frer, ser, tann li bien. Ena pese lor sa later la, zis mwa avek Allah ki kone mo'nn fer. Okenn insan zame pou konn sa. Ki kalite Rab sa? Kan pe dir nou, li ena pitie pou nou. Ziska mem zour Qiyama, li pa oule, malgre ki li ena tou kapasite pou devwal mwa, li pa fer li. Li kontign ena pitie pou mwa. Me selman sa pitie la, ki pitie sa? Se pa Ar-Rahman, se Ar-Rahim. Ar-Rahim, nou pou trouv dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala sit li, li sit li avek bann mu'min. Wa kana bil mu'minina rahima. E pou bann krwayan, pou enn selwi ki ena iman, li ena pitie. Zame nou pou trouv dan Koran, pa existe dan Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala atas le nom Ar-Rahman avek mu'min. Non. Li pa pou dir, "Wa kana bil mu'minina rahman." Non, sa li pa vini sa. Rahman, se pou tou so bann kreatir. Me kan il s'agit de Ar-Rahim, pou kisannla li ete? Zis pou bann ki ena iman. Se de la ki nou pe al konpran kifer le mo Ar-Rahim, li mansionn pli boukou. Parski so pitie konsern mwa, konsern nou, enn selwi ki ena iman pli boukou. Parski sa pitie la, kot sa pou ed nou, ser frer? Se zour Qiyama. Se zour Qiyama. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone ki zour Qiyama, apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini fer tou bann kont, vedir avek tout zistis, selwi ki'nn gagn Jannah, inn gagn Jannah, selwi ki'nn gagn lanfer, inn gagn lanfer. Dan Jannah, ena bann dimoun ki pou dir, "O Allah, ena entel ti avek nou lor later. O Allah, nou pa pe trouv li. Nou pa pe trouv li." Me si li pa dan Jannah, kot li pou ete? Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Gete si to trouv li dan lanfer. Si to trouv li dan lanfer, tir li." Li'nn al dan lanfer kifer? Lakoz Allah subhanahu wa ta'ala, avek tout so zistis, finn trouve se enn dimoun ki merit lanfer. Me selman sa pitie la manifeste, ser frer. Sa pitie ki ena pou enn krwayan la, li manifeste. Se enn krwayan ki dan lanfer, li abitie avek twa, twa to'nn al dan Jannah, tir li, amenn li ansam ar twa. Ser frer, ser, pou kisannla pou gagn sa? Kisannla ki gagn sa bann faver la? Zis enn krwayan. Zis bann selwi ki ena iman. Se pou sa kouma nou redir li, Allah subhanahu wa ta'ala atas le nom Rahim zis avek bann krwayan. Pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, kan li'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena sa de nom la, kouma mo fer pou mo viv avek li? E ofet, parmi bann, nou kapav dir bann bi prinsipal, kifer mo aprann sa bann nom la. Pa zis pou mo net memoriz li, kouma, non. Mo oule viv avek bann nom Allah. Mo oule demin kot mo ete, mo kapav trouv sa 99 nom ki mo'nn aprann la devan mwa. Tann bien. Wi, ser frer. Mo oule demin, parey kouma lontan, kan pe dir mwa koumsa, to kapav viv 24 er dan lobeisans Allah, non. Non, aswar mo dormi, me pourtan to somey kapav vinn enn ibada. Mo somey kapav vinn enn ibada. Kan pe dir mwa koumsa, mo pe aprann bann nom Allah, vinn enn personn ki, kan mo pe marse lor later, sa bann nom la res manifeste dan mo latet, dan mo lizie, dan mo zorey, dan mo labous, dan mo leker, sa bann nom la res ale. Partou kot mo trouve, mo trouv sa bann nom la. Ser frer, ser, parmi bann premie pwin ki mo bizin kone, se sa pitie la, kouma li manifeste lor bann kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma li manifeste? Kouma li manifeste? Dan soura Ghafir, ayat nimero 6, Allah subhanahu wa ta'ala dir, konsernan bann anz ki alantour de li. Bann anz ki alantour de li. Get sa bann anz la kote la. Bann anz ki hawla al-arsh, zot alantour tronn Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bann la. Dan zot pe demann pardon pou bann mu'min, zot dir, "Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma." O Allah, to'nn anglob tou kiksoz avek to pitie. Ser frer, ser, nou kone sa ayat la ki pe dir nou la? Sa ayat la pe dir mwa, sa lexistans ki mo pe trouve la, sa lamer ki mo pe trouve, sa montagn ki mo pe trouve, sa bann kreatir ki mo pe trouve la, linn anvlope avek enn kiksoz sa. Avek ki ete linn anvlope? Avek pitie Allah. Ki pli gran alor? Ki pli gran? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. O Allah, to'nn anglob tou kiksoz avek to pitie e avek to konesans. Pena enn kiksoz ki kan mo get li, ser frer, ser. Azordi mo trouv, alhamdulillah, bann-la pe fer mwa dekouver andeor lemond ki ena. Kan mo get andeor lemond ki ena, kan mo get lalinn, kan mo get soley, kan mo get sa bann lezot planet la, anmemtan ki mo pe get sa, ki mo pe trouve? Get pitie Allah kouma inn anglob sa. Lakoz sa to pe kontign reste o lemond. Parski alantour de twa ena ki ete? Ena pitie Allah. Kan mo get lakreasion alor, pou enn selwi ki ena iman, kan li get lakreasion, ki pli gran ki lakreasion? Repons la sinp, paster, se pitie Allah. Parski pena enn kreatir exsepte lor li ki bizin ena. An ki kiksoz li bizin anvlope? An pitie Allah. Be ki pli gran? Lev latet zis get sa lesiel la. Ki grander sa lesiel la ete? Ki grander sa lesiel la ete? Be ki kiksoz ki pli gran ki sa lesiel la? Se to pitie, o Allah. Parski to pitie inn anglob li. To pitie inn anvlop li. Zis sa lesiel la, mo kone ena konbien lesiel? Ena set. Be ki pli gran ki sa set lesiel la alor? Se to pitie, o Allah. Me ki kalite pitie to ena, o Allah? Ki kalite pitie to ena? Pena enn kreasion ki kan li vinn dan mo panse, kan mo trouv li devan mwa, ser frer, ser, anmemtan ki mo trouv avek li, mo trouv pitie mo Rab inn anglob sa kiksoz la. Mo trouv pitie mo Rab inn anvlop sa kiksoz la. Se de la, kan mo retourn dan enn soura, alhamdulillah, mo deza konn li. Kan mo ariv dan soura 55, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Ar-Rahman. Tann sa nom la. Eski mo'nn deza trouv enn soura dan Koran ki koumans par enn nom Allah subhanahu wa ta'ala direkteman? Ar-Rahman. O Allah, dan tou sa bann nom la, o Allah, dan tou sa bann soura la, to'nn swazir le nom Ar-Rahman pou to koumans enn soura e to apel soura la par sa nom la. Eski se enn azar, ser frer? Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir Ar-Rahman, zis apre, li koumans mansionn tou bann faver ki li finn fer lakoz sa pitie la. Li finn ansegn Koran. Li finn ansegn Koran. Li finn kre insan. Li finn ansegn fason. Li finn kre, fer lakreasion soley. Li finn fer lakreasion lalinn. Allah subhanahu wa ta'ala kontign koz lor tou bann kreatir. Kan? Kan? An premie, ki li finn dir? Ar-Rahman. Par ki Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa soura la? Alhamdulillah, nou konn soura la. Par ki li terminn sa soura la? Tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Tabarakasma rabbuk. O mo Rab, to bann nom. Li koumans sa soura la par Ar-Rahman, li terminn li par ki ete? Li glorifie so bann nom. An dot mo, tou sa ki trouv dan sa soura la, dan ki zot anvlope alor? Dan to nom, o Allah. Dan to bann nom. E ki nom pli presizeman? Li koumans li par Ar-Rahman, par pitie. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan mo finn kone ki mo Rab ena pitie. Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li. Li ena pitie. Kan mo'nn konn so grander, mo'nn konn so grander, so grander se ki ete? Amenn ninport ki kreatir to met devan mwa, mo kone ena pitie alantour de li. Mo kone ena pitie alantour de li. Amenn pli gran kreatir ki to panse. Mo kone mo Rab so pitie pli gran ki sa. De la, si mo pe konn grander mo Rab so pitie koumsa, li koumans vinn, kouma nou dir, ant parantez, fasil, kan mo reasize, mo lir ayat Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa qul li ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim," e dir mo bann serviter ki finn transgres lalwa dan fer pese, zot finn depase dan fer pese, "La taqnatu min rahmatillah," pa dezespere depi pitie Allah. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir pa dezespere depi so pardon. Pa so pardon. Me depi ki linn dir pa dezespere, so pitie. Ser frer, ser, eski nou kapav fer pese ki depas so pitie? Eski mo kapav fer sa? Parfwa arive, mo kone mwa kantite pese mo'nn fer. Ki kan ariv bann moman, mo dir ek momem, sa kantite pese ki to'nn fer la, to krwar Allah pou ed twa? Me kantite pese to kapav vinn fer? To kapav vinn depas kantite pitie ki ena? Kantite pese to kapav vinn fer? Kan mo asize, mo get bann ki finn vinn avan mwa, Allah subhanahu wa ta'ala dan koler finn anvway so pinision lor zot. Ki ena finn fini par divan, ena finn fini par lapli, ena finn fini par later ouver, ena Allah finn nway zot. Dan tou sala, Allah subhanahu wa ta'ala anvway so pinision par manifeste so koler, so koler sa. Me selman lor le debi de la kreasion, Allah subhanahu wa ta'ala ekrir li: "Rahmati sabaqat ghadabi", mo pitie depas mo koler. Sa later ki linn leve, linn devire la, sa later ki linn ouver la, sa delo ki li finn fer vini anvayir zot tou la, kone pitie la pli for ki sa. Me ki kalite pitie ena sa Rab la? Ki kalite pitie sa Rab la? Kan mo pe dir mo Allah, pou mwa, Allah, Rabbi, kan mo pe dir sa Rab la, premie kalite ki li site dan Koran, pou mo konn mo Rab, se kisannla? Allah subhanahu wa ta'ala pa amenn zour Qiyama deswit. Reget Souratul Fatiha. Se pou sa ki Souratul Fatiha, kouma ena savan finn amenn li, ki enn rezime de sa ki pou vini dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn li, alhamdulillah. Linn koz lor Rab, answit linn fer nou konn ki ena pitie. Answit li fer nou konn zour Qiyama. Parski sa ki apel Jannah, sa ki apel lanfer, sa ki apel tou sa bann plas la, ki kiksoz ki anglob zot tou? Pitie Allah. Pitie Allah. Ser frer, ser, imazinn nou, imazinn mwa, leker sa dimoun ki kouma enn zanfan pran nesans, li kapav koup so likou la. Li enn reflex dan mwa, mo zis kouma enn Faraon. Be nou pe koz li mem la, Faraon. Nou pe koz li mem la, Faraon. Ki li pa'nn fer lor sa later la pou li vinn pli gran tiran ki ena? Enn Faraon. Kan pe dir nou enn Faraon, ser frer, ser, answit kan pe dir nou Jibril alayhis salam. Jibril alayhis salam, lor le debi de la revelasion, enn fwa le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Jibril, ogmant to vizit ver mwa." Vedir vinn get mwa ase souvan. Allah subhanahu wa ta'ala desann ayat Koran ki trouv dan soura 19, soura Maryam, "Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik." Li pa desann exsepte par lord Allah. Vedir Allah ki donn li lord pou li desann. O Muhammad, donk pa rod pou li vizit twa. Parski Jibril alayhis salam, li pa desann exsepte fodre Allah subhanahu wa ta'ala donn li lord. Enn fwa Jibril alayhis salam vinn get le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir li pa'nn desann par li. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li sa permision la. Li dir li, "O Muhammad, o Muhammad, ser frer, ser, tann bien avek mo leker, pa avek mo zorey. O Muhammad, si to ti get mwa sa zour ki later inn ouver, lamer inn ouver an plizier bout, Mousa alayhis salam avek so pep finn pase, Faraon pe pase. Li dir kan sa lamer la pe ferme, li dir si to ti get mwa sa zour la, Jibril alayhis salam pe koze, ser frer. Mo pe pran labou, mo pe met dan labous Faraon. Atansion ki al demann Allah pardon. Makhafatan an yudrikahu rahma. Atansion ki Allah gagn pitie pou li, Allah ti pou pardonn li. Subhanallah. Wallah, enn Faraon to ti pre pou gagn pitie pou li. Enn Faraon, wi, ser frer. Sa Allah sa. Sa se selwi ki toulezour mo dir li Ar-Rahmanir Rahim. Li ti pre pou gagn pitie pou enn Faraon lor sa later la. Me kalite pitie sa? Ki kalite pitie Allah subhanahu wa ta'ala ena? Enn Faraon, ki li pa'nn fer? Jibril alayhis salam inn bizin vini pran sa labou la, li met dan so labous, parski si li ouver so labous, Allah gagn pitie pou li sa. Wallah, koumsa? Wallah, be mwa, Allah. Be nou, eski nou'nn fer sa ki Faraon inn fer? Wallah, nou pa'nn fer sa, wallah. Me selman nou rekonet ki nou'nn fer. Wallah, me sa ki nou demann twa, se to pitie. Se to pitie. Se sa ki toulezour mo pe lir. Me li malere, ser frer, ser. Lor kart maryaz, maryaz inn fini, desir kart la zete. Mo pe rann mwa kont inn ekrir sa non la lor la. Mo pe rann mwa kont. Maryaz inn fini, ki ou ti le gard kart la? Mo dir, gade mwa. Me selman, eski mo pe realize ki non ki'nn ekrir lor la? Mo pe konn so valer sa, so valer li al dan poubel pou answit li al sipa kot sa la, sa valer la. Mo'nn konn sa non la se kwa? Se non ki fer mwa kone mo Rab ena enn kalite ki se par sa kalite la, li ti pre pou pardonn enn Faraon sa ki li'nn fer lor so later. Par sa non la. Get kot mo fer sa non la ale mwa. Ser frer, ser, sa nou pe koz lor so grander. Sa nou pe koz lor so grander. Me kan nou vinn hadith ki fer nou konn lor so kantite, kan pe dir mwa Allah subhanahu wa ta'ala ena pitie. Se hadith kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone lor le debi de la kreasion, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pitie, li finn kre pitie an 100 bout, 100. Li finn anvway enn sel lor later, enn. Enn sel li'nn anvway lor later. Depi sa enn la, depi sa enn la, pran depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun ki vinn lor sa later la, ki li swa enn selwi ki ena iman oubien kafir, ki li swa bann djinn, ki li swa bann zanimo, zot tou finn pran depi sa enn la. La, si mo met enn gran lekran, mo montre ou ki pe pase dan Lasiri, komie plore la? E sa nou'nn trouve, sa ki nou pa trouve komie ena aster. Me ki kiksoz finn devlop sa lemosion la dan mwa, se ki ena pitie dan mwa. Kantite mo ena selman, mo ena enn bout dan sa enn la, enn bout mo ena dan sa enn la. Ser frer, ser, sa bann zanimo ki nou trouve lor later la, zot osi zot gagn enn bout depi sa enn sel la mem. Pa kan mo mor, li al avek enn lot sa, non. Mo mor avek mo pitie mwa. Li'nn gagn lot laba li. Li'nn gagn lot pitie la li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone Allah subhanahu wa ta'ala ena 99. Subhanallah. Esey reflesi lor la, ser frer. Sa mama ki so zanfan pe kokin li pou al fer sipa ki aksion. Sa mama ki dan lasosiete zot tou kone so garson kouma ete. Me selman zame ou dir li ou garson kouma. Sa so zanfan, so leker fer mal. Sa pitie la manifeste dan sa mama la. Pourtan li kone zanfan li kokin li mem. Me selman o fon de li, zame ou vini ou dir li sa. Malgre ki li pou get ou, li pou res trankil, me so andan pe desire kan ou pe dir li so zanfan sa koumsa. Parski enn mama, li ena pitie pou so zanfan. Be kan nou get enn mama dan sa sitiasion la, nou tous so ledo, nou dir li, to'nn gagn bout dan sa enn la, twa. Mo Rab ena komie? Ena 99. Ser frer, ser, kisannla ki ena plis pitie pou mwa lor, mo mama oubien Allah? Kan mo get mama, mo abitie dir, leker mama enn lot sa. Be si leker mama enn lot, be sa Rab la kouma li ete alor? Mwa mo dir, leker mama enn lot. Be si leker mama, pourtan li'nn gagn enn bout dan sa enn la, sa Rab la ena 99 li. Be kouma sa Rab la ete anver mwa? Be kisannla ki vremem pli kontan mwa alor? Kisannla ki vremem pli kontan mwa? Kisannla merit pou mo pli kontan li alor? Kan mo pe dir Ar-Rahman Ar-Rahim, mo pa ankor trouv ki ofet, o Allah, vreman to ki pli kontan mwa. To pe fer mwa kone lor le debi de sa soura la, ki to ena sa de non la, o Allah. To pe fer mwa konn sa de non la parski vreman to ena sa 99 la, pou ki zour Qiyama, to rasanble sa enn ki to finn anvway lor later la, to konplet to 100. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se apartir de la ki li koumans fer zizman. Fode li konplet sa 100 la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith ki trouv dan Sahih Muslim, kan li pe dir ki enn kafir, enn kafir se kisannla? Se enn kikenn ki Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan li dan Soura Al-A'raf, "Innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha." Bann ki finn demanti nou bann sign e ki finn fer larogan avek li, "La tufattahu lahum abwabus sama." Laport lesiel zame pou ouver pou zot. "Wa la yadkhuluna al-jannah." Zot pa pou rant dan Jannah. "Hatta yalija al-jamalu fi sammil khiyat." Osi lontan enn samo pa pas dan trou zegwi. Pran zegwi, met devan nou, pran samo, met la. Tan ki sa samo la pa rant ladan, konn enn kafir zame pou rant dan Jannah. Nou fini konpran ki repons alor. Nou fini konpran. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki si enn kafir ti konn pitie Allah subhanahu wa ta'ala, zame li ti pou perdi lespwar ki enn zour li pou rant dan Jannah. Si li ti konn pitie Allah, mem li dan lanfer, li pe soufer, li ti pou dir limem, non, enn zour, sa li ena boukou pitie, enn zour li pou met mwa dan Jannah. Li ti pou kontign ale koumsa mem. Si li ti konn pitie Allah, me kalite pitie li ena alor? Ki kalite pitie Allah subhanahu wa ta'ala ena, ser frer, ser? Get lor so grander. Tou kreatir ki ena, exsepte ki pitie Allah subhanahu wa ta'ala finn anglob tou. Get lor so kantite, sa ki nou pe trouv inn anglob tou, sa ki nou pe trouv dan bann insan la, se konbien sa? Se enn ki linn anvay lor later. Konbien linn garde pou li? Allah subhanahu wa ta'ala finn gard 99 pou li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li trouv enn madam pase, li pe rod enn zanfan, li pe rod so zanfan. Kan li finn trouv so zanfan, linn pran li, linn ser avek li e li finn alet sa zanfan la. Si linn alet li, vedir zanfan la bizin ena mwins ki 2 zan. Kan li finn trouv sa aksion la, li dir ek so bann konpagnon, eski zot trouv sa mama la pou zet so zanfan dan dife? Eski zot trouv sa mama la pou zet so zanfan dan dife? Dan ki dife li pe dir la? Dan dife dounia. Bann sahaba dir, sertennman zame sa mama la pou fer sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot dir, Allah subhanahu wa ta'ala ena plis pitie pou nou, pou pa zet nou dan dife lanfer, ki sa mama la zet so zanfan. Wallah, kalite pitie to ena pou nou. Sa mama la zame pou fer sa aksion la. Be kone Allah ena plis pitie pou nou, ser frer, ser, pou dime li pa zet nou dan sa dife lanfer la, ki sa mama la ena pou so zanfan. Ser frer, ser, de dernie pwin pou nou termine. Enn, se ena dimoun, li kapav panse demin enn mankman dan li sa, kan li ena boukou pitie. Wi, ena dimoun koumsa. Ou koz li, ou pa koz li, ou mal azir avek li, li get ou, bliye sa ki'nn pase, pena problem to. Bann la kapav dir li sa, to fer li, apre to get li, li pa pou refiz twa nanye li. Ena kapav krwar enn mankman dan sa dimoun la sa, mezami. Li panse li enn mankman dan mwa sa, non, aster mo koumans vinn dir. Mo koumans sanze aster, non, bizin tir pitie dan leker aster. Pa pans koumsa. Pa pans koumsa. Parski demin kan mo pou rann kont, mo pou rann kont pou mo tousel. Pa get lasosiete, pa get alantour de mwa, mo sanz bon kalite ki Allah finn donn mwa. Kifer, ser frer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ena plis pitie pou enn sel li ki ena pitie lor later. Li pou ena plis pitie pou li. Ar-Rahim, dan nou finn get so pitie, dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou, konsernan enn dimoun kan Allah pou dir to finn fer tel, tel pese, tel, tel pese, enn dimoun ki pou ena plis sans pou li gagn pitie Allah, se enn kikenn ki lor later, li ena boukou pitie pou bann lezot. Mem sa ki ou'nn fer li, li bliye. Li bliye tou. Pa krwar se enn mankman dan mwa sa. Ki li swa pou enn misie, ki li swa pou enn madam, ki li swa antan ki enn frer, antan ki enn ser, ki li swa antan ki enn mama, papa, anver zot zanfan, oubien vis versa. Se pa enn mankman kan sak fwa mo pardonn mo frer, mo pardonn mo ser, mo bliye, parski sa andan mwa la, mo pa kapav get li kan mo pa koz avek li. Mo pou fer premie pa momem. Se pa enn mankman dan mwa. A okenn moman mo pa pe abes mwa la. Non. Me se bann kalite ki fer mwa gagn plis pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone enn de bann kalite de so konpagnon, se Abu Bakr radiyallahu anhu, kan li pe dir, "Arhamu min ummati Abu Bakr radiyallahu anhu." Dan mo umma, selwi ki ena plis pitie, se Abu Bakr radiyallahu anhu. Tann sa. Dan so umma, sa umma la an antie. Mwa, mo pe panse ki, ofet, mwa, mo ena pli boukou pitie. Koze zot, mwa, pou pardone mwa. Zame, kone ena plis ki twa. Se Abu Bakr radiyallahu anhu. Ki kalite dimoun li ti ete alor? Ki kalite dimoun sa personn la ti ete? Dernie pwin pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, li malere selman, ki ofet kan mo get dan namaz, mo pas lor li, ofet mo pa kone mo pas lor la. Aster la, letan ou pe al dir, ha, ou pe al realize vre mi ena dan namaz, hein. Kan mo pe asize avan mo fer salam, mo lir Attahiyatu lillahi, mo lir Allahumma salli ala Muhammad, mo lir Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, wa la yaghfiru dhunuba illa anta, faghfir li maghfiratan min indik. Answit ki mo dir? Warhamni, O Allah, gagn pitie pou mwa. O Allah, gagn pitie pou mwa. Aster mo pe al realize, vre, ena fraz la ladan. Parski mwa, kouma mo'nn koumanse, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, mo ale mem, wala yaghfiru dhunuba, assalamu alaikum wa rahmatullah, mo fer tou vinn enn sel fraz. Mo'nn termine. Mo pa'nn resit, gete, ofet, enn verb ki finn vinn dan enn form d'enn dua, mo pe dir, "O Allah, gagn pitie pou mwa." E mo pe res demande mem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe fer nou kone ki enn personn, kan finn rant dan masjid, li finn fer de rakat, li pe asize, li pe atann salat, li pe atann namaz debout, anz vinn kot so latet, dir, "Allahumma ighfirhu warhamhu." O Allah, pardonn li, o Allah, gagn pitie pou li. O Allah, pardonn li, o Allah, gagn pitie pou li. Sa dua la res fer ziska namaz debout. Kestion ki poze, ser frer, ser, si demin mo'nn gagn pitie Allah, si demin mo'nn gagn pitie Allah, nou retourn ver hadith Aisha radiyallahu anha. Hadith Aisha radiyallahu anha, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "O Aisha, pena enn dimoun ki pou rant dan Jannah, pena enn dimoun ki rant dan Jannah, exsepte par pitie Allah." Tann sa parol la. Pena enn dimoun ki rant dan Jannah. Demin kan nou rant dan Jannah, inshallah, ser frer, kan nou pe get alantour de nou, kone pena personn ki'nn rant par so aksion la. Par ki inn rantre? Par pitie Allah. Me se pa sa le pwin ki avek nou. Le pwin ki avek nou, se Aisha radiyallahu anha. Sete kisannla? Sete madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Profet la, sa mo misie sa. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo misie sa. Mo konn so daraja ki ete. Mo kone ki dan tou bann profet, limem ki alatet. Mo kone ki, ofet, apre salat, apre azan, tou bann selwi ki ena iman, zot demann Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li al-wasila, plas pli ot ki ena. Sa mo misie sa. Li konn so misie, ki li leve tou le lindi, zedi, li gard roza. Tou le 13, 14, 15, li gard roza. Lemwa Muharram, li gard roza. Lemwa Shaban, li gard roza, absoliman, ki zot ti krwar sa pou vinn obligatwar. Li konn so misie ki debout dan lanwit ziska so lipie anfle, ki premie rakat, li lir Suratul Baqara, Surat Nisa, Surat Al Imran. Li konn so misie, li konn so misie. Li get sa misie la, li dir li, "Ya Rasulallah, wa anta." O mesaze d'Allah, twa. Twa ki'nn fer tou sa bon aksion la. Ser frer, ser, le Profet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Mwa osi, mo bizin pitie Allah pou rant dan Jannah." Ya Rasulallah, twa to bizin pitie Allah pou rant dan Jannah. Kot mo ete, ser frer? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki ena enn pitie parey, se pa enn azar. Se ki lantre de Jannah, li atas avek pitie Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so madam, li dir li, "E mwa osi, mo bizin pitie Allah pou rant dan Jannah." Ser frer, ser, kot mo ete? Kot mo ete, ser frer? Ya Rasulallah, twa, eski mo ankor pe trouv sa enn parol sinp kan mo pe dir, "Warhamni, o Allah, gagn pitie pou mwa"? Mo ankor pe trouv li enn parol sinp? Exsepte pena enn pli gran gagnan, ser frer, ser, enn selwi ki lor later, Allah subhanahu wa ta'ala finn gagn pitie pou li. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, fer nou bann zanfan, fer nou lafami, fer nou mama, papa, vinn parmi bann ki finn gagn so pitie. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.